Astaghfirullahalazim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi ala man wa bihi syekhuna al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim, al-azizil alim, adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa daharat dahirin. Radiyallahu anna wa ankum wa anil muslimin wa qala radiyallahu anhu. Halaman 26. Al-babus tsani fi ta'ati zahirati. Bab yang kedua pada menyatakan berbuat taat dan ibadah yang zahir. Kita memasuki daripada bab yang kedua, masalah menjelaskan tentang membujurkan perbuatan anggota tubuh kita di dalam taat ibadah menuhankan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan berkat kita duduk mengaji pada dengar, kita begamat membujurkan cara kita menuhankan Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Perlu diketahui bahwa dasar dahulu pondasi kita belajar ilmu taat zahir atau yang bisa disebut dengan fikih zahir itu dasarnya adalah mutaba'atun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kada keluar daripada gerak-gerik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kada pernah keluar. Dan itu pun apabila kita bisa begamat menuruti apa yang telah diajarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, puncaknya kena Allah Subhanahu wa ta'ala akan menyampaikan hamba ini kepada dirinya. Man lam yattabi'ir rasul mana'a anil wusul. Orang yang kada mau mutabaah, kada mau mengikut jalan jejak atau ajarannya Nabi Muhammad, mana'a anil wusul. Orang itu kada mau sampai. Berarti mafhum mukhalafahnya, orang yang bisa sampai kepada Allah adalah orang yang bujur mutabaahnya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ja'alna minhum. Nah, cuman dulu kita sebelum membicarakan ilmu fikih, ilmu taat zahir, kan semalam Syekh Abdul Samad Palembang memulai kitab ini. Bab pertama adalah masalah akidah. Akidah artinya ilmu tauhid. Nah, ini menunjukkan sidin Syekh Abdul Samad Palembang yang mengambil nukilan daripada Imam Ghazali, bahwa sidin memulai kitab sidin dengan sebagaimana Allah memulai ilmu di dalam Al-Quran adalah yang pertama ilmu tauhid, baru ilmu fikih, baru ilmu tasawuf, baru ilmu fardu kifayah. Nah, ibda'u bima bada Allah, mulailah apa sebagaimana yang Allah mulai.
Jadi tauhid berdahulu yang kita bahas semalam, mudahan kita semalam telah kawan membawa bulik. Nah mintu aja kan ilmu tauhid sudah kita jelaskan. Rasanya asa papak bener pang sudah tahu turun kadanya aja lagi. Nah minta. Cuman tetap kita ulang-ulang kena. Karena kata Abu Bakar As-Siddiq, awaluddin ma'rifatullah. Ada yang mengatakan hadis juga itu awaluddin ma'rifatullah. Awal-awal yang diajarkan adalah ma'rifat. Awal-awal yang diajarkan adalah mengenal. Dan ini logika. Arti logika, kita hendak beribadah. Ketika kita hendak beribadah, contoh misalnya sembahyang. Sembahyang kita ini gawian. Nah lalu gawian ini pasti didahului oleh apa garang tujuan jadi timbul gawian ini. Nah dorongan jadi gawian ini timbul apa, alasan jadi beribadah sembahyang ini apa. Kada mungkin ditakoni orang kenapa ikam sembahyang, kada apa aja nak sembahyang bener ada mungkin ya kah, pasti ada dasar dulu. Nah disitulah kita awal yang wajib bagi manusia, awal wajibin alal insan ma'rifatul ilahi bistiqan. Awal-awal yang diwajibkan bagi manusia mulai inya lahir balik misalnya nih wajib napa, mengaji dahulu ilmu tauhid. Jadi tahu beramal digisun apa ya kah, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Oh aku sembahyang ini sekalinya nah hendak menimbulkan cerita Allah subhanahu wa ta'ala yang luar biasa hebatnya. Ayo mun kada belajar ilmu tauhid sembahyangnya di mana? Kenapa ikam sembahyang kada tahu juga. Nah kayak apa menjawabnya? Nah orang yang kada belajar ilmu ma'rifat lalulah sembahyang juga inya, tapi terkadang inya kada tahu tujuannya kemana. Sama seperti orang naik ke kapal menyupir lawan kapal nih, ditakoni orang kemana pian paman, udah tahu ndak ajar. Kada ada beisi tujuan dan kada ada beisi alasan. Ya nang ta putar-putar tengah laut tak. Nah itu bisa diambil pahamannya terputar-putar tengah laut. Ya nang sembahyang beribadah tuh terputar-putar di dirinya aja. Rasainya nang sembahyang, rasainya nang puasa, rasainya nang beramal beribadah. Di kampung nih jar kada ada nang harat pada unda bertahajud. Nah, di kampung nih nang menyandangkan bala tuh unda tuh bang serangan. Ya nang kada ada yang pahamnya di kampung nih jar. Bungol berataan. Taputar di dirinya. Padahal al-amalus saleh yarfa'u. Amal saleh bisa disebut amal itu saleh, yarfa'u amal itu naik. Arti naik itu jangan beulak-ulak di diri. Sembahyang bukan ampun diri. Minta kala. Itu orang yang terputar. Oke lah ada juga orang sembahyang. Oh ternyata kenapa pian sembahyang? Orang banyak sembahyang aja. Ini ngarannya umpat kambing tumbur. Bila pina rame ke sana hurung. Bila pina rame ke sana hurung juga. Bila pina sembahyangan tarawih orang sembahyang juga hanya tarawih. Paling 2-3 hari. Itu kan paling lawas. Orang baharin apa panas-panas tahe kucing. Iya kah? Umpat kambing tumbur aja. Atau ada juga tujuan bisa tersalah tujuannya. Jadi mengendarai kapal tujuannya kemana? Oh sekalinya dunia. Kenapa jadi sembahyang nyaman sugih ya? Kenapa jadi sembahyang nyaman dipuji orang ya? Kenapa jadi sembahyang nyaman anu hidup unda jar anu nyaman han? Perlu kita mudahan kita nahap telah belajar ilmu tauhid sampai ke terbawa ke mati minta aja sudah. Orang yang belajar ilmu tauhid maka inya tahu tujuan inya beramal beribadah ternyata satu karena disuruh, yang kedua inya jadi beramal beribadah jernya aku hendak menimbulkan Tuhan nang harat. Disebutlah di dalam kitab hadis, akhbirni anil iman, kata Jibril kepada Rasulullah bertanya, wahai Nabi Muhammad, khabarkan pang tentang iman.
Lalu Nabi menjawab, antu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa syarrihi. Pertama, beriman kepada Allah, beriman kepada malaikat, beriman kepada kitab-kitab, beriman kepada para rasul, beriman kepada hari kiamat, beriman kepada takdir baik dan takdir buruk. Nah, rukun iman ini tersimpun di dalamnya ilmu tauhid, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, maka dulu kita mun kada hafal rukun iman di apa? Makanya kan wajib menghafal rukun iman. Biar paling-paling ada apa? Apa rukun iman pertama? Percaya hari kiamat. Ada apa? Apa rukun iman yang kedua? Percaya kepada kitab-kitabnya. Nah, kitab siapa jar? Kitab Ayub lah. Kitab Allah yang diturunkan kepada para rasul. Kada apa tuh paling, kada apa tuh paling sama rukun Islam tuh kada apa tuh paling, yang penting tahu. Ya kah, itu arti hafal tuh tahu, bila ditakuni dapat. Sama malaikat, bilanya kita ditakuni nang 10 tuh pinandu, mintu aja. Jibril, malaikat, Mikail, malaikat, Israel, malaikat, tuh kacil, kayak unda ajar. Nah, tuh pinandu ngarannya. Ya kalau untuk kacil malaikat juga salah ngarannya. Lalu napa gawian tuh kacil jar cabut gumbili. Macam-macam aja. Jadi rukun iman harus hafal kita. Nah, rukun iman hafal, isinya rukun iman tuh ternyata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam luar biasa kalimat sidin di dalam hadis, ternyata tersimpun dah di dalam rukun iman itu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yang akidah kita pelajari beberapa bulan semalam dah tersimpun di dalam rukun iman. Beriman kepada Allah masuk di dalamnya 50 aqaidul iman. Kemudian beriman kepada Nabi Muhammad termasuk sudah di dalam Muhammadur Rasulullah. Kemudian beriman kepada malaikat itu di Muhammadur Rasulullah. Beriman kepada kitab di Muhammadur Rasulullah. Beriman kepada hari kiamat di Muhammadur Rasulullah. Karena Nabi yang menyampaikan, malaikat tuh seini, kitabnya seini, jar Nabi. Hari kiamat tuh kayak ini. Ya kah? Yang terakhir percaya kepada qadha dan qadar baik dan buruk. Itu pepecahan 50 aqaid di mana qudrat dan iradat. Karena qadha dan qadar itu, qadha itu timbul daripada iradat Allah. Lahirlah ketentuan namanya qadha. Lalu qudrat menimbulkan perbuatan suatu kejadian namanya qadar. Jadi qadha dan qadar itu timbul dari qudrat dan iradat. Berarti simpun di dalam rukun iman. Mudahan paham ya kalau lah. Nang itu nang kita bawa bulik mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, maka di situ sudah tersimpun rukun iman, tersimpun akidah ahlus sunnah wal jamaah. Umur manusia ini paling gancang berapa ya? Akhir zaman nih. Anggap 100 lah. Anggap 100 tuh gin kayaknya 100 itu bubuhan nang legend sudah. Ya kalau keluaran bahari amun keluaran wah ini anggaplah 40, 50, 60 betajak anu bendera hijau sudah. Ya kalau nang 100, 110, 120 ini legend sudah. Legend tau ya, kalau legend lah. Nah, kalau kita diberi umur itu modal kita hidup. Saat kita diberi modal hidup, harusnya kita menggunakan umur kita ini agar supaya hidup kita ini selamat, hidup kita ini nyaman. Ya kalau nah, apabila telah diberi modal ternyata disia-siakan, nah itulah orang yang termasuk kada mensyukuri lawan umur. Maka kada panjang lah kita menjalani hidupnya seminggu kan asa satu mat jar seminggu pulang. Hari raya tadi ada banyak nang bepandir lah setahun pulang jar hari raya pulang kita. Ya kah? Asa satu mat amun dijalani asa satu mat.
Nah kita gunakan ya kalau lah untuk supaya hidup kita ini tujuannya apa? Oh ternyata kita berkapal tadi hendak mencari ayang kalinya. Nah ya kalau jadi kita berpikir kita taat zahir, ternyata tujuan kita hendak beribadah nih mencari ayang, atau bahasanya ini aja nah, bahasanya kita nih pinandu sudah. Allah itu parak, Allah itu dekat, Allah itu nyata. Kalau Allah parak, dekat dan nyata, gawian kita apa? Dipandiri untungnya nang parak nih, dipuji orang nang harat nih nang parak nih. Lalu timbullah gawian nang namanya ibadah zahir yang dipraktekkan langsung oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Berarti kita mudahan hidup ini tetamu lawan ayang. Nah, pahamlah. Mudahan bertemu lawan ayang. Siapa ayang tadi? Nah, kita belajar tauhid sudah ya kalau lain acil jablay lainlah. Mudahan ilahi anta maksudi waridhaka matlubi. Pian Tuhane nang ulun tuju kadanya napa-napa pang ulun beribadah nu nak muji pian, kada napa-napa pang ulun beribadah nu hendak memandiri pian. Lawan orang yang telah mencapai ilmu ma'rifat, di saat inya ketemu dengan masalah, disitulah inya mulai memahami bahwasanya ketika inya hidup di dunia kada semuaan kejadian itu sesuai kehendak inya, terkadang berbeda lawan kehendaknya. Nah disitulah kita mulai memahami Tuhan, apalagi nang umur sudah tua kada coba apa-apa lagi tampulo anum diam kita mengaji ilmu ma'rifat Tuhan kena kada coba apa-apa lagi. Siapa nang dikiau, kawan banyak nang berjauh sudah, bahkan terkadang anak kadang mau menggaduh, bahkan terkadang kakawanan memusuhi. Siapa nang dikiau, siapa nang dipandiri. Ada ayang sudah nyaman orang nih hidup. Jadi dapat bala musibah, dapat masalah, malah inya himung. Kenapa? Disitulah inya melihat ternyata kekasihnya mencintai inya. Kata Imam Junaid Al-Baghdadi kalau pada khilaf, aku mencintai masalahku. Ayo siapa nang sanggup pandir sama ini nah. Pian bisi hutang 75 juta, tapi pian aku jer suka berhutang nih, bisi masalah hutang nih. Kawakah tak ucap sama itu. Ketika Imam Junaid Al-Baghdadi dapat masalah, aku mencintai masalahku karena kekasihku mencintai aku. Nah, orang yang memberi aku masalah ini mencintai aku juga. Jadi kada mungkin inya menyakiti aku dengan hanya sekedar masalah. Dan kita berisi ma'rifat ya Allah. Sama ini aja nah supaya nyaman. Kita belajar ilmu ma'rifat nih. Anggap kita berusaha berikhtiar sudah. Usaha ikhtiar kita hendak misalnya dapat duit ya kah, membuka toko. Membuka toko begawi berusaha itu usaha ikhtiar. Anggaplah kita menggawi usaha ikhtiar ini seakan-akan takdir belum terjadi. Ya kalau walaupun kan takdir sudah ditentukan di Lauhul Mahfuz, Tuhan sudah menentukan, cuman kita begawi ini seakan-akan takdir belum ditentukan. Jadi gawe buka toko, jualan. Nah, tauhidnya dipakai di mana? Ketika begawi sudah, buka toko sudah, ternyata berhasil, disitulah terpakai bahwasanya ternyata keberhasilanku ini sudah ditakdirkan Tuhan. Nang harap tuh Tuhan. Kada ada istilah aku berhasil karena usahaku, aku berhasil karena gawianku, aku berhasil karena titik paluhku. Kada ada. No, orang belajar tauhid. Dan seandainya inya berusaha kada berhasil, sangit lah inya, malah kada sangit jarnya takdir sudah ditentukan. Allah nang harat aku hendak berhasil tapi Tuhan kada, berarti harat Tuhan pada unda. Nah, ya kah? Ya nang hendak diisi anak cari aja usaha dulu ya kalau lah usaha itu hendak dapat anak tuh gutak aja himat. Hendak dapat anak. Ternyata berhasil Tuhan nang nolong. Lalu kada berhasil Tuhan menghendaki apa masalahnya lagi?
Kada ada lagi bisi masalahnya, karena inya ketika sudah berusaha berikhtiar karena disuruh aja, ketika sudah ketemu lawan hasilnya berhasil atau kada berhasil, inya tahu Tuhan nang harat. Nah itu orang bermakrifat nyaman bener. Anak mau usahai anak supaya putih misalnya, usahai, tapi ternyata pun keluar kada putih juga sudah ya kalau banyak kayak mau usahai anak misalnya selusin hirang semua anda. Abahnya hirang wajar hirang pang, mamanya pang hirang juga wajar. Wajar ya anaknya hirang ya kalau. Cuman anak mau usahai supaya anak nih iya putih-putih lah sedikit. Kalau sekali keluar putih sedikit jadi panau. Putih sedikit jar. Apa jurang bahari lah ada supaya anak tuh putih. Banyakin makan tarung jar. Bilanya anak jar dalam parut nih sudah mungkin 3 bulan 4 bulan banyakin makan tarung, maka anak yang keluar biasanya putih ya kah, biasanya putih. Jadi gawe ya dua laki bini nah 2 truk ngeluar tarung. Jadi hari-hari ini tarung aja, tarung betuuk, tarung bepanggang, tarung besanga, tarung begangan, tarung bebakar, tarung woknya tarung hari-hari sampai 9 bulan 9 hari mencungul kekanakannya tadi owe ya kah, lahir anaknya putih lah biru iya tarung mungkin kalimpatan hirang lah lalu biru bisa juga. Ini mungkin ya kan biasanya bila orang putih inilah sangit habang ya Allah, habang biasanya maunya, tapi bila orang ini maaf dah kada menyinggung siapa kada, ini biasanya udah papanya hirang manis dihurungi ya oleh samot mun manis ya Allah. Allah karim. mudahan jadi intinya kita hidup di dunia tetap berusaha berikhtiar karena disuruh. Setelah dapat hasilnya, berhasilkah, kadakah, kita sudah tahu ini ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nyamannya. Nah jadi kita sambung bahwa kita belajar ilmu fikih, mungkin ini kena fikihnya mulai bangun guring sampai guring pulang. Jadi nah benang digawe oleh Nabi kita baca di sini kena. Mudahan kita kau memaham begamatan ya Allah, agar kita mulai setelah kita bertauhid menimbulkan Allah, kita mulai pulang bertasawuf menimbulkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilmu 3 ya Allah. Al-ilmu alladzi yusahhihul aqidah, ilmu yang membujurkan akidah tauhid. Wal ilmu alladzi yusahhihul ibadah, ilmu yang membujurkan kita menuhankan Tuhan fikih ngarannya. Wal ilmu alladzi yuzakkil qalba, ilmu yang membersihi hati tasawuf namanya. Nah, kita masuk kepada bab fikih. Kata Imam Hujjatul Islam Al-Ghazali rahimahullah taala, "I'lam anna awamir Allah taala faraidu wa nawafilu. Fal fardu ra'sul mali wa huwa aslu tijarah wa bihi tahsulun najat. Wa naflu huwa ribhu wa bihil fawzu fid darajat." Artinya, ketahui olehmu wahai talib, wahai orang yang menuntut ilmu, bahwasanya segala ibadah yang disuruh oleh Allah Ta'ala yang maha mulia dan maha tinggi itu ada kalanya fardu dan ada kalanya sunat. Jadi antara dua aja tuh gawian Nabi, mun kada wajib atau sunat ya kah. Maka fardu itu raksul mal, yakni modal perniagaan. Jadi kita hendak mengaji fikih, modal dulu si fardu ini jangan tertinggal, dan dengan dia asal perniagaan kita, dan dengan dia kita dapat keselamatan dan selamat dunia akhirat. Dan sunat, ibadah sunat itu yaitu laba daripada perniagaan. Kita menggawe puasa Ramadan, lalu bulan Syawal puasa 6, maka yang Ramadan tadi modal, yang Syawal tadi keuntungannya. Nah ini tuh maksudnya. Kita sembahyang zuhur itu modal, kita sembahyang qabliyah zuhur, ba'diyah zuhur itu keuntungannya, hujungan. Dan dengan dia dapat kemenangan dan derajat di dalam akhirat dan hampir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah jadi
nang tuha apalagi nang anum ya kah, kita perlu modal ilmu menghadapi dunia, karena akhir zaman sudah kayaknya kalau kada berilmu tercabur kita ke dalam sesuatu yang menyesatkan, kepada sesuatu yang Allah murkai. Kita begamatlah berusaha memahami gawian Tuhan, yang mana gawian Tuhan itu kita ketahui pasti bagus. Nah, walaupun gawian Tuhan itu timbul di makhluk, makhluk menggawi yang kada-kada, makhluk menggawi maksiat, makhluk menggawi yang berdosa. Ketika kita melihat makhluk yang seperti itu, masihkah kita memandang bahwa Allah itu gawian sidin bagus? Jadi belajar kita berpikiran positif. Adapun amalnya supaya kita berpikiran positif, husnuzan, bersangka baik. Bahkan dulu ada seorang murid ini dikhalwatkan oleh gurunya, masuk khalwat. Ketika masuk khalwat lalu dikeluarkan. Setelah keluar hari Jumat ke masjid, ternyata si murid ini melihat semua di masjid itu kepalanya kepala binatang. Ada nang kepala babi, ada nang kepala anjing, ada nang kepala ular, ada nang kepala tikus, mungkin ada juga nang kepala ulat bulu, udah tahu kita. Pokoknya macam-macam binatang. Bulik dari Jumat masjid, lapor lawan guru, ulun minta ampun, minta halal, minta ridha. Ulun guruai di masjid melihat manusia kadada lagi nang sempurnanya, semuaan kepalanya binatang, semuaan jahat. Lalu apa kata si guru? Ujar guru, masuk lagi ikam ke khalwat. Kenapa guru? Karena ikam masih melihat kekurangan orang lain. Jadi murid tadi dimasukkan ke dalam khalwat, masuk lagi ke dalam kamar, disuruh agar bila keluar daripada khalwat jangan lagi melihat kekurangan orang lain. Nah, itu kita belajar mengamalkan agama. Nah, lalu mungkin kita akan ketemu kena akhir zaman yang mana masa itu orang-orang di luar kayaknya kadada lagi nang mendukung berpikiran positif. Bahkan bilanya bepandir pasti negatif. Bila terkumpul pandir negatif. Bilanya berduduk-dudukan pandiran negatif. Ya kah? Bilanya tetamu bekesah menyalahkan Tuhan gawian. Bilanya tetamu maekterat gawian orang. Nah, bila sudah kita ketemu lawan zaman seperti itu, fa'alaika bi khassati nafsika wa da'il awam, maka simpuni sandal, tutup lawang, kunci pintu, masuk kamar, ampar sajadah. Nah, panang digawi berarayuan dia lagi sudah lawan orang nang kadada berpikiran positif. Siapa? Allahu wa rasuluh. Baik baca kitab, baca Quran mengawani Tuhan, baca salawat mengawani Nabi, baca manakib mengawani wali, baca kitab ulama mengawani ulama. Itu bila sudah kena masanya kita mungkin akan bertemu, mudahan kena aja pang itu ya kalau lah. Jadi keluar bapak, keluar itu hanya sekadar bila ada keperluan dan kebutuhan yang mendesak, hanya keluar. Atau keluar hanya sekadar nuntut ilmu, berkumpul-kumpul orang saleh, itu aja lagi digawi sudah. Nah, orang di luar bina mau berataan, kita hendak keluar aja kalau kota umpat mau ya kalau lah. Jadi wajar abah guru disekumpul, Allah yarham, dan kita dapat berakat sidin meninggali kita warisan Al-Quran, dalail lawan istighfar Hasan Basri, lawan tasbih sepaket tuh ya Allah. Warisan abah guru sekumpul itu memang kayaknya perlu kita amalkan, ada berisi di kamar, karena sudah model timbulan, sudah orang-orang yang berpikiran negatif nih model timbulan sudah. Jadi mengawani aja lagi mayubuki kayak Abu Bakar. Nah, apalagi nak ikam tinggal lagi senikam Abu Bakar, Allahu wa rasuluh. Nah, orang ma'rifat jangan kau tahan di kamar tak ya kalau lah. Cuman zaman elektronik nih banyak Jepang nang tahan di kamar ya kalau lah. Ngapa HP sebuah seorang ada nang 3 bisi HP, iya Allah, sasak kantong sekong jangan nguti HP-nya nang diitihin apa, nah acil-acil lebih joget ya Rasulullah, iya kah?
zaman mudahan selamat kakanakan kita nang anom nih mudahan selamat di kamar aja kau apa dosa gampangan mun urang bahari hendak maksiat itu kemana dulu dicari ya Allah. Apalagi wah ini pulang wadah-wadah nang maulah maksiat tuh banyak, jadi mudahan ilmu aja modalnya sudah, bila ada ilmunya ada lampunya, bila ada lampunya nyaman berjalan. Wadah-wadah tempat-tempat nang maulah maksiat tuh banyak sudah. Mudahan selamat berataan ya nang kisah jarlah diisi duit nih 30.000 tulak aja taksi ini separaan 10.000 niatan nih hendak tulak ke tempat nang orang berjualan apam belah dua tadi. Nah, cuman duit 30.000-annya tulak betaksi 10.000 berarti sisa 20 sampai ke tempat betawar nelon acil nang anu tadi nang berjualan tadi berapa cel 200.000 ganja acil. Aku melihat mereka ini pinam beri maras. Macel larangnya ulun berisi duit celana 20.000 aja lagi ini kan bulik betaksi kena 10.000 nah kawakah 10.000 aja ada kau aja 10.000 tuh kada sampai modal lagi. Iya Rasulullah sekalinya bercari lawan aqua ambil aja aqua kosong aqua gelas cil pian lon minta nah 10.000 pian bakamih di sini bakamih pian di botol nih kenapa aja cil ayo ha pian bakamih 10.000 akhirnya dikamihi acil bakamih ke WC bang lah kami julung nyelon anom nang kada sing duitan tadi akhirnya dibukanya selawar dikubuinya ke ampuninya ke senjatanya tadi kenapa aja acil kada dapat dagingnya kuahnya bareng aja. Ya Rasulullah. Zaman sudah Allahu Akbar kada dapat dagingnya kuahnya bareng aja. Itu kisah tuh Guru Rasid menyangui semalam Guru Rasid anak Guru Bakri atan beilang ka gambut semalam menyangui sih di non kisah bocor juga zaman jadi mudahan selamat bagus diamalkan imbah maghrib imbah subuh la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli syai'in qadir 10 kali jangan berubah duduk kita nang tahiyat tuh karena orang yang mengamalkan la ilaha illallah sampai habis nang 10 kali itu Allah Ta'ala hapus 10 dosanya Allah Ta'ala tambahi derajatnya 10 Allah berikan kebaikan 10 dan Allah jagai inya mulai inya membaca sampai kena terbaca pulang di subuh daripada dosa-dosa nang bisikan syaitan tambah pulang Allahumma ajirni minannar 7 kali imbah maghrib juga atau lawan imbah subuh bila membaca Allah majirni minannar 7 kali berarti sebelum berubah meninggal inya di antara maghrib lawan subuh tadi maka meninggal dalam keadaan husnul khotimah. Nah mudahan kau mengamalkannya kalau Allah. Nah karena pulang insyaallah sambungannya sabda Nabi jadi bagus saya kalau kita positif pikiran mun orang biar kayak apakah. Nah perlu ulun menyampaikan ulun minta ampun, minta halal, minta redha kepada warga masyarakat Gunung Raja. Terkadang ada nang besarwan lawan ulun acara di kampung ulun kada kawa mahadiri. Nah ulun minta rela bener karena terkadang ulun ada di luar, terkadang di kiau orang di luar. Jadi minta rela bukan berarti ulun kada hendak mahadiri kada. Karena mungkin ulun kada mendengar juga pang ada nang berucap guru wah ini kada kayak guru bahari jar kada ulun nang dulu yang sekarang ya juga sama aja ulun yang dulu ya ulun nang sekarang kada berubah kada jadi ulun minta rela bener lawan ada nang terkadang anak minta bacakan ba'aruhan bahaul baca manakib ulun minta lawan pian minta tolong bener bedahulu ari karena terkadang ada juga orang nang sudah beandak jadwal. Nah kada kawa diubah lagi jadi kada berarti ulun menolak ampun pian serta merta menolak kada dasar tadahulu orang minta nah jadi minta rela bener. Lawan yang kedua juga mungkin ini bisa diedit kan lah supaya tahu aja tah minta rela juga lawan
orang-orang yang ulun temui di tengah jalan mungkin terkadang kami di jalan kan pakai mobil, ada wayahnya terkadang nang belaju-laju karena tuntutan waktu mahadang. Jadi ada terkadang nang kendaraan model di terserempet nang maksudnya nang bekajal-kajal kami lawan motor orang nang lain, bekajal-kajal lawan kendaraan nang lain sehingga maulah orang lain risih, malah orang lain siguk. Apalagi terkadang ada kami ini digiring oleh nang apa entah nang ngiung jadi muka tuh apa itu pengawal, nang bubuhan pengawal terkadang menggiring di muka. Jadi kami ini karena hendak membuntuti pengawal lalu ya kalau lah belaju-laju, belum lagi nang kelakson pengawal tit jar kasihan kai takajut-kajut pacul gigi palsu sidin. Minta rela bener kai nini lah, minta rela bener amang acil nang takajut-kajut terkadang. Apalagi karena hari hujan ya kah, kami ini laju ada banyu menggenang karena lawan orang, ya Allah kasihan sidin, kasihan. Banyu tuh kan menggenang dijalani oleh motor laju opat ya, banyu tuh tepur rancing, kasihan ya kalau lah. Jadi minta rela bener lawan kami berhati-hati jupang bila hujan tuh terkadang bila pina sunyi hanya dilajui, bila pina banyak orang kedewani juga. Jadi ulun minta rela berharap bener diampuni dan dimaafkan. Kadada sedikit pun ada niatan hendak menyakiti hati masyarakat dan kadada sedikit pun hendak menyakiti hati orang lain. Jadi mudahan kita meninggal dalam keadaan bersih daripada dosa kepada Allah dan dosa kepada makhluknya Allah. Amin ya rabbal alamin. Nah, minta ampun, minta halal, minta redha dunia akhirat. Insyaallah malam Sabtu akan datang kita membaca manaqib Siti Khadijah dan insyaallah tuh digabung lawan haul Datuk Kalampayan, ya kalau Datuk Kalampayan dan yang lain-lain tuh kena siapa-siapa Habib Soleh Tanggul dan lain sebagainya. Mudahan sehat panjang umur berataan kita. Afdhalul dzikri fa'alam annahu la ilaha illallah, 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 illallah.